Hey mi gente, this es el 2009 Chevy Malibu had misfire. Esto tenía un fallo de cilindro ahí en los inyectores, mejor dicho en los ignition coils. Ya lo tengo desarmado aquí, me decía que el número 4, the computer says the number 4, right there. I remove number 4, number 3, 2 and 1, este es el 1, el 2, el 3 y el 4. Me decía que tenía un fallo. Saqué los ignition coil, I removed the ignition coil, and then I find this problem. If you sit inside the pin 1, 2, 3, 4, gonna see this one. It's 1, 2, 3, and number 4 it's a bender, like el número 4. Ahí se ve que está averiado. Usted lo puede observar bien que está averiado. Y ese puede ser efectivamente la causa. Maybe this is the problem. This is the ignition coils. That's going in the number 4. Y this is the number 3. Este en el número 4 y el número 3. I hope that's gonna fix it. Thanks.